Hej, witam was na kanale Hajkar. Z tej strony Michał i zapraszam na test Mazdy 3. Tak, jest to kolejny test kompaktowej Mazdy na moim kanale, ale tym razem udało mi się wyrwać silnik Skyactiv G, który w poprzednich filmach polecałem jako taki optymalny wybór i chciałem się przekonać, czy faktycznie jest to wystarczająca moc do tych samochodów. Drugim powodem jest też rodzaj nadwozia, bo dzisiaj, jak widzicie, mam trójkę w sedanie. Jako że na moim kanale możecie już znaleźć test CX-30 oraz trójki w hatchbacku, to dzisiaj postaram się głównie skupić na silniku i rodzaje nadwozia, a jeśli interesuje was więcej szczegółów, to zapraszam do tych filmów. Więc zacznijmy jak zwykle od koloru. Ta trójka jest w najnowszym kolorze z gamy kompaktowych Mazd o nazwie Platinum Quartz, a cała paleta lakierów jest raczej stonowana, oczywiście oprócz mazdowej czerwieni. Przód jest delikatnie wyższy w stosunku do hatchbacka, ale wygląda oczywiście podobnie, czyli długa, mocno ścięta maska, wąskie reflektory, ten taki wąs tutaj jest chromowany, a w hatchbacku czarny, taki sam ogromny grill i lekko przemodelowany zderzak w dolnej części. Z profilu widać oczywiście największą różnicę ze względu na typową linię sedana i zupełnie inny słupek C, który w hatchbacku był dosyć kontrowersyjny. Mamy też chromowaną listwę tutaj nad linią okien, która w hatchbacku znajduje się pod szybami. Na dole mamy też progi, które w teście trójki nazwałem częścią pakietu spoilerów, ponieważ wyglądają one jak takie dokładki, ale jak słusznie zauważył Cezusik, są one standardowe. Na koła składają się felgi 18-calowe, wyglądające bardzo podobnie do tych z hatchbacka, jednak tutaj mamy takie srebrne, lekko przydymione i opony 215×45. W wersji ENSO dostajemy nieco jaśniejsze 18, a w podstawie są 16. Tył jest taki bardziej stonowany w stosunku do hatchbacka, bardziej elegancki jak to przystało na sedana. Mamy też delikatniejszy design tylnych lamp, emblemat silnika, a w dolnej części widzimy prawdziwy podwójny wydech, jednak w silniku G średnica rur wydechowych jest widocznie mniejsza. System bezkluczykowy działa tak samo jak w innych kompaktowych Mazdach, czyli otwieramy po wsunięciu ręki za klamkę, a samochód może zamknąć się sam, gdy od niego odejdziemy. Przechodząc do wymiarów, trójka w sedanie ma 466 cm długości, więc oczywiście jest dłuższa od hatchbacka i przez to też cięższa o 17 kg, ale pozostałe wymiary są identyczne, oprócz wysokości, bo sedan jest wyższy o całe 5 mm, a średnica zawracania wynosi te same 11 metrów. Przejdźmy do bagażnika, otwierając ręcznie klapę. Elektrycznej nie ma nawet w opcji. Skrywa ona bagażnik o pojemności 450 litrów, czyli o ponad 100 litrów większy niż w hatchbacku, jednak nie ma on zbyt regularnych kształtów. Za to jest ładnie wykończony, oprócz góry, gdzie mamy gołą blachę, ale to widziałem już w dużo droższych sedanach. Otwór załadunkowy wydaje się być przyzwoity, ale próg wyładunkowy jest bardzo wysoki. Przy pakowaniu musicie też uwzględnić zawiasy, które będą wystawały, a pod podłogą mamy organizer. Kanapę odblokowujemy cięgnami w bagażniku, ale potem musimy pofatygować się do tylnych drzwi i ręcznie służyć oparcia w proporcjach 2/3 do 1/3. Pojemność na pewno wtedy wzrasta, ale nie udało mi się znaleźć dokładnych danych i jak widzicie nie tworzy się żaden uskok. Plus też za uchwyty do pasów. Zanim przejdziemy na kanapę, posłuchajmy jeszcze dźwięku zamykania drzwi. Z przodu jest solidnie, a z tyłu słychać i czuć, że są one lżejsze, ale nie jest źle. Otwierają się one też całkiem szeroko, dzięki czemu bez problemu można zająć miejsce z tyłu. Mam 1,72 m i siedząc sam za sobą, co ciekawe mam trochę mniej miejsca niż w hatchbacku, ale być może z uwagi na skrzynię manualną siedziałem tam trochę bliżej kierownicy i stąd ta różnica. Pod fotelem opuszczonym maksymalnie jest trochę miejsca na buty, a nad głową mam tak samo 4 palce wolnej przestrzeni, ale do krawędzi auta jest o wiele więcej miejsca. Reszta jest tutaj dokładnie taka sama. Kanapę przyzwoicie podpiera uda, jest widocznie wyprofilowana, są wejścia Isofix i podłokietnik z uchwytami na kubki. Drzwi są tak samo świetnie wykończone jak w hatchbacku. Mamy lekko uginający się plastik, mięciutką skórę,
prawdziwe aluminium i trochę materiału. Kieszenie są całkiem spore. Tył fotela miękki, gazetownik tylko w fotelu pasażera, a na środku niestety totalnie pusto. Przejdźmy do przodu, gdzie wita nas fantastyczna pozycja za kierownicą. Możemy usiąść naprawdę nisko, co ja akurat uwielbiam, a kierownica ma duży zakres regulacji. Fotel kierowcy regulowany jest manualnie w 8 kierunkach, w tym z regulacją pochylenia siedziska. Niestety, nie ma tutaj regulacji podparcia lędźwiowego, które dostępne jest wraz z elektryczną regulacją fotela i tapicerką skórzaną. Fotel pasażera regulowany jest w 6 kierunkach i plus za regulację wysokości mocowania pasa. Fotele są również całkiem wygodne. Ja mam ich wersję materiałową, a do wyboru jest jeszcze skórzana czarna i specjalnie dla sedana biała. Oparcie jest przyzwoicie wyprofilowane, siedzisko już trochę gorzej i mogłoby być delikatnie dłuższe. Deska rozdzielcza wygląda dokładnie tak samo jak w hatchbacku i CX-30, więc jest elegancko i minimalistycznie. Jak na dzisiejsze czasy jest ona też zaskakująco analogowa, a przy tym nie wygląda przestarzale. Projekt tej kierownicy Mazdy chwaliłem już nie raz. Jest ona skórzana, całkiem miękka i bardzo dobrze trzyma się w dłoniach. Ma bardzo ładne chromowane akcenty i sporo równie ładnych przycisków. Są tutaj również łopatki do zmiany biegów. Za nią znajdują się zegary cyfrowo-analogowe. Po lewej stronie mamy fizyczny obrotomierz, po prawej fizyczne wskaźniki, a na środku bardzo prosty ekran 7-calowy, który ma 3 motywy. Jednak ich zmiana nie wygląda najpłynniej. Na szybie wyświetlany jest head-up, dostępny w standardzie od najniższej wersji wyposażenia, ale nie jest on jakoś zbytnio rozbudowany. Na środku mamy ekran o przekątnej 8,8 cala i bardzo wysokiej rozdzielczości. Obsługujemy go tylko za pomocą pokrętła i kilku przycisków, bo sam ekran nie jest dotykowy. System jest już dobrze znany z innych nowszych Mazd. Jest bardzo prosty i logiczny w obsłudze, ma ładne grafiki i działa całkiem szybko. Wspiera też oczywiście połączenie Apple CarPlay i Android Auto. CarPlay wyświetlany jest na pełnym ekranie, działa bardzo dobrze, ale musimy się poruszać po nim również za pomocą pokrętła, a widać, że został zaprojektowany do obsługi dotykowej. Połączenie jest tylko przez kabel i wejście USB-A. Jeśli chodzi o nagłośnienie, to mam tutaj standardowy zestaw z aż 8 głośnikami, który gra zaskakująco dobrze jak na bazowe audio. Oczywiście do opcjonalnego audio Bose brakuje mu sporo, ale jeśli nie jesteście jakimiś fanami słuchania muzyki w aucie, to spokojnie wystarczy wam bazowy zestaw, który w dodatku ma bardzo dużo ustawień. Dopiero wersja Hikari wyposażona jest w kamery 360 stopni, a Kanjo na pokładzie ma tylko kamerę cofania. Kamerę, która ma dobrą jakość, ale niestety linie nie skręcają się wraz z ruchem kierownicy, co na minus. Poniżej znajduje się fizyczny, ładny panel dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, który obsługuje się bardzo prosto i intuicyjnie. A w dodatku możemy włączyć automatyczne podgrzewanie kierownicy i fotela w zależności od temperatury. Na konsoli centralnej widzimy przycisk Sport, Auto Hold, który musimy włączyć po każdym uruchomieniu auta, a także wspomniane już pokrętło od multimediów z przyciskami i osobne do obsługi audio. No i oczywiście lewarek automatycznej 6-stopniowej skrzyni biegów z trybem manualnym, w którym zmieniamy biegi w odpowiednim kierunku, plus do siebie i minus od siebie. Nad lewym kolanem mamy też kilka funkcyjnych przycisków, w tym od wyłączenia systemu iStop, a na podsufitce również przyciski fizyczne. Trójka w sedanie wykończona jest tak samo świetnie jak hatchback czy CX-30, więc dzisiaj pozwolę wam po prostu posłuchać.
Zobaczcie jeszcze schowki, które są identyczne jak w hatchbacku i idziemy pod maskę. Gama silnikowa Mazdy 3 w wersji sedan nie jest zbytnio rozbudowana. Wszystkie wersje są z napędem na przednie koła połączone ze skrzynią manualną lub automatyczną. Do wyboru mamy silnik Skyactiv X, który testowałem już 2 razy, i Skyactiv G, który mam właśnie tutaj pod maską. Generuje on moc 150 koni mechanicznych i moment obrotowy 213 Nm. A tak on brzmi pod maską oraz z wydechu. Jak mogliście usłyszeć, wydech pracuje bardzo przyjemnie, tak naturalnie i w przypadku automatu nie ma soft limitera. Sprawdźmy teraz, jakie są różnice w osiągach pomiędzy silnikiem X a G. Mazda deklaruje, że trójka sedan z tym układem napędowym do setki przyspieszy w 9,5 sekundy. Zobaczcie, jaki poglądowy czas udało mi się osiągnąć. Mimo temperatury poniżej zera i niezbyt czystej drogi, udało mi się osiągnąć czas niespełna 8,7 sekundy, oczywiście bazując na liczniku, który może delikatnie przekłamywać. Ale nawet jeśli byłoby to 9 sekund, to dalej jest to całkiem przyzwoity wynik, jak na wolno ssące 150 koni. I właśnie słowo wolno ssący jest tutaj najważniejsze. W przypadku silnika X, który również jest wolno ssący, dało się jednak odczuć, jak bardzo jest to elastyczny silnik, który ciągnie już od dolnych obrotów. Tutaj w silniku G zdecydowanie czuć, że jest to typowy silnik wolno ssący, w którym poniżej 3000 obrotów na minutę nie dzieje się praktycznie nic. Oczywiście przy spokojnej jeździe nie robi to zbytnio różnicy, ale jeśli chcemy pojechać trochę dynamiczniej i nie mówię tutaj o maksymalnych osiągach, to silnik X będzie zdecydowanie bardziej elastyczny i będzie mógł rozpędzać się czasami bez redukcji biegu. Natomiast w silniku G każda chęć mocniejszego przyspieszenia wiąże się z redukcją o 2-3 biegi. W tym może pomóc tryb Sport wpływający tylko na skrzynię biegów, która trzyma niższy bieg i sprawia, że mamy dostępny większy moment obrotowy nawet bez redukcji i chyba delikatnie polepsza reakcję na dodanie gazu.
A jak wygląda ekonomia tego silnika, który nie dość, że jest słabszy od silnika X, to podobno też więcej pali? Faktycznie tak jest. W mieście osiągałem oczywiście różne wyniki, od 5 przez 6 do nawet 8 litrów na zimnym silniku i krótkim dystansie. Tak uśredniając, zakładam, że będzie palił około 7 litrów na 100 km, przy 90 jest to 5,5 litra, a przy 140 7,5. Podczas całego testu i przejechania około 250 km moje średnie spalanie wyniosło w granicach 6,5 do 7 litrów na 100 km. Są to więc wyniki obiektywnie całkiem dobre jak na 2-litrowy silnik, ale wyższe od silnika X o około litr przy moich pomiarach. Są one tak dobre, ponieważ w nazwie silnika mamy przedrostek E, który oznacza miękką hybrydę. Odzyskuje ona energię z hamowania i przeznacza ją potem na zasilanie systemów pokładowych oraz umożliwia bardziej rozwinięty system start-stop, w którym silnik wyłącza się już przy zwalnianiu przed światłami, a nie dopiero po zatrzymaniu. Samo gaszenie silnika jest niezauważalne, ale jego ponowne odpalenie w silniku X działa o wiele lepiej. Tutaj, tym bardziej w połączeniu z autoholdem, potrafi czasami szarpnąć. W dodatku silnik G wyposażony jest też w system odłączania 2 cylindrów przy mniejszym obciążeniu i samo przejście między trybami jest niezauważalne. Zobaczmy teraz, jak trójka w sedanie poradzi sobie na nierównej drodze. Tutaj mamy oczywiście takie samo, w pełni standardowe zawieszenie jak w hatchbacku, które restauruje jędrnie. Nie jest to jakiś beton, którym nie można na co dzień jeździć, ale jeśli jesteście zainteresowani Mazdą 3, to musicie być przygotowani na to, że kupujecie układ jezdny nastawiony bardziej na sport, co czuć też na zakrętach. Układ kierowniczy działa bardzo przyjemnie, z większym oporem niż u konkurentów, co tylko podbija wrażenia z prowadzenia auta, które dzięki twardszemu zawieszeniu nie przechyla się na zakrętach i pozostaje w pełni stabilne. Wyjedźmy teraz na autostradę. Tutaj muszę delikatnie sprostować swoje słowa z testu hatchbacka, gdzie powiedziałem, że trójka jest jeszcze lepiej wyciszona od CX-30. Zwrócił mi na to uwagę Michał K. i po oddaniu trójki przesiadłem się prosto do CX-30, żeby to porównać. I faktycznie, pod względem upływów powietrza jest identycznie, być może z delikatną przewagą trójki ze względu na niższe nadwozie, ale od hałasów z drogi, od podwozia, CX-30 jest lepiej wyciszona od trójki, w której i tak jest już naprawdę cicho. Kolejną różnicą w stosunku do testowanej przeze mnie wersji hatchback jest też aktywny tempomat, który w połączeniu ze skrzynią automatyczną działa w pełnym zakresie prędkości, a nie od 30 km na godzinę jak w manualu. Dobrze utrzymuje on dystans od samochodu poprzedzającego, tak samo jak rzadko myli się przy pokazywanym ograniczeniu prędkości, jednak w żaden sposób nie sugeruje nam dostosowania się do niej. W dodatku w tym egzemplarzu nie miałem aktywnego prowadzenia pośrodku pasa ruchu, co widać po braku przycisku na kierownicy. Był tutaj tylko taki podstawowy asystent, który interweniował w przypadku najechania na linię. Raczej nie jest to wina wersji wyposażenia, ponieważ aktywny tempomat jest już w podstawie, tylko być może Mazda postanowiła zrezygnować na razie z tej funkcji, która, umówmy się, nie działała na tyle dobrze, żeby na niej polegać, więc nie jest to duża strata. Przejdźmy teraz do ujęć nocnych. Tutaj trójka w sedanie na tle hatchbacka różni się tylko jednym detalem. Po otwarciu auta włączają się reflektory, pod lusterkami ciemno, a z tyłu włączone lampy. Tą jedyną różnicą jest słabsze oświetlenie bagażnika, za które w dodatku odpowiada żarówka. Natomiast w środku już tak samo niesamowicie jasno, co z sprawą lampek LEDowych.
Tak prezentuje się wnętrze po odpaleniu. Z tyłu podświetlony jest tylko przełącznik do szyb. Z przodu wszystko dobrze widoczne i każdy przycisk jest podświetlony. Oświetlenie przestrzeni na nogi trzeba dokupić w akcesoriach, a kamera cofania radzi sobie naprawdę dobrze w całkowitej ciemności. Pod podłokietnikiem ciemno, a w schowku przed pasażerem żarówka. Na podsuficce przyciski podświetlone, a w lusterkach lampki LEDowe. Więc ogólnie nie ma się do czego przyczepić, tylko brakuje mi trochę jakiegoś delikatnego oświetlenia ambientowego. Na zewnątrz widzimy dokładnie takie same oświetlenie Full LED z tym efektem stopniowego wygaszania kierunkowskazów, który wygląda bardzo ciekawie. Reflektory świecą oczywiście tak samo, czyli wiązka jest szeroka i bardzo mocna, a światła drogowe świecą mega wysoko. Są to oczywiście reflektory matrycowe, które testowałem już po raz kolejny. System wyłączania poszczególnych stref działa bardzo sprawnie, nie zdarzyło mi się ani razu oślepić innych kierowców, a same światła są bardzo mocne i jasne. Ich jedyną wadą jest to, że nie mają aż tak dużo stref jak np. te w Kia Sportage czy DS 4, ale poza tym nie mam do nich żadnych uwag, również na autostradzie. Porozmawiajmy teraz o cenie. Niestety obecnie na stronie Mazdy cenniki nie są dostępne, więc poradzimy sobie w konfiguratorze. Ceny Mazdy 3 zaczynają się od 109 tysięcy złotych za wersję Kai z silnikiem G i manualną skrzynią biegów. Aby wybrać silnik X, musimy wejść na wyższy poziom wyposażenia Kanjo za dodatkowe 12 tysięcy złotych i dopłacić 10 tysięcy za mocniejszy silnik. Dopłata do skrzyni automatycznej w przypadku obu silników to 8 tysięcy złotych. Tak wygląda bazowa wersja Kai z podstawowymi światłami i mniejszymi felgami, a w środku manualną klimatyzacją, jednak dalej tak samo dobrze wykończonym wnętrzem. W kontraście tak prezentuje się najbogatsza wersja Enso z chromowanymi wstawkami na przednim zderzaku i białą skórą z brązowymi wstawkami we wnętrzu za 167 tysięcy złotych. Optymalną konfiguracją wydaje się być dokładnie taka jak testowany egzemplarz, czyli silnik Skyactiv G z automatem i wersja Kanjo z pakietem Sport za 137 tysięcy złotych, co w tych czasach jest naprawdę bardzo dobrą ceną. Tak więc, przechodząc do podsumowania, jeśli oglądaliście mój poprzedni test trójki i CX-30, to wiecie jak bardzo lubię kompaktową linię Mazdy i uważam ją za świetnie wycenioną. Tę wersję wziąłem do testów, aby przekonać się, czy warto dopłacić 10 tysięcy złotych do silnika Skyactiv X za większą moc i mniejsze spalanie. I teraz, jeżdżąc oboma silnikami, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że warto. Tak, jest to różnica 10 tysięcy, ale za tę cenę dostajemy bardziej dynamiczne auto, które spali około pół litra do litra mniej, a w dodatku jeszcze ładniej brzmi. Ale jeśli zdecydujecie się na silnik G z pełną świadomością brania typowo wolnossącego silnika, to na pewno nie będziecie zawiedzeni. Także dzięki za oglądanie. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, aby mógł testować dla Was coraz więcej różnych marek. Czekam w komentarzach na Twoją opinię odnośnie Mazdy 3, a jeśli podobał Ci się ten test, to możesz zostawić łapę w górę i widzimy się w następnych filmach. Bye!